يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أشهد أنه قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله، فإني أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лакха волча Дала амар ду-кх вайга шийга кхера яхаш. АллахӀах кхерар ше мел долча хӀаманна корта ба, аьннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Лакха волча Дала йоах Къуръан чу: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم, йоах лакха волча Дала. شهد الله, лакха волча Дала тешал ду хьона. Цу Дала тешал даьд хьона, ше мара Ӏибадат де хьакъ долаш вола Даьла ше мара вац аьнна, иштта тешал даьд хьона, йоах лакха волча Дала. Иштта дийна ший тешал хьоахадеча метте цу тешала дӀатохаш, والملائكة, иштта малейкаша тешал даьд хьона, وأولو العلم, Ӏилман дай болаш бола нах, Ӏаламнах, цар а тешал даьд хьона, аьле, цу Ӏаламнаьха куц хьоахаду-кх лакха волча Дала, قائما بالقسط, нийсхо тӀа латташ болаш бола Ӏаламнах. Цар а тешал даьд хьона, аьле, ший тешалаи, малейкий тешалаи дӀа а техе из, иштта лакха волча Дала из хӀама белгалдоаккх. Е хер лакха волча Дала из тешал дӀачӀоагӀдеш, ший тешал, малейкий тешал, цу Ӏаламнаьха тешал хьоахадаьчул тӀехьагӀа, ше е хер из дӀачакхдоаккхаш, لا إله إلا هو العزيز الحكيم, из АллахӀ мара шийна Ӏибадат де хьакъ долаш вола Даьла кхы вац хьона, из АллахӀ дийна сий долаш ва хьона из, из АллахӀ дийна сийлахь ва хьона из, хьикмат долаш ва хьона из, хьаким яхаш йола цӀи шийга йолаш ва хьона из, йоах лакха волча Дала. Цу тӀа дийна хьалха дӀабаха болаш болча салафаша оалаш хиннад: إن هذا العلم دين فانظروا ممن تأخذون دينكم. Е Ӏилма дин да шоана ер, е дин оаш хьанега хьаэца хьажалаш, оаш дин хьаийдеш, оаш Ӏилма хьаэцаш болаш бола нах, уж малаш ба хьаже мара, царгара Ӏилма хьа ма эцалаш, оалаш хиннад. Цу тӀа бусалба саг декхар ва, Даьлах кхераш волаш вола бусалба саг декхар ва ший дин лораде. Дин лорадар мишта хила деза цунна аьнна аьлча, шийна хаза мел хезача меттера, е дӀа а дийна наха юкъе лелаш, геттара гӀордаьнна лелаш дола хӀама, цхьа геттара даьржа лелаш дола хӀама, наха ма дувций ер аьнна хьаэцаш доацаш, бакъ Ӏилма долаш болаш бола Ӏаламнах, бокъонца дийна шоай Ӏилма шоашка хиларал совгӀа, из дешар Ӏодешарал совгӀа, из Ӏилма хьабакъдаь болаш бола Ӏаламнах, шоай Ӏамалца а, шоай дешаца а, шоай гӀулакхашца а, из бокъонца из хьабакъдаь болаш бола Ӏаламнах, царгара мара цо из Ӏилма хьа ца эцар, из да бусалба саго лораде дезаш долаш дола хӀама. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Е Ӏилма дийна цхьан замангара вокх заманга кхоачашдеш, цхьан поколенегара вокх поколенега доагӀаш, иштта дӀагӀоргда шоана, йоах, е бусалба дина Ӏилма. Из дӀахьош болаш бола нах, тешаме болаш бола нах оттабергба шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Къематдийнахьа хьадаллалца дӀагӀоргда яхилга да из. Цар фу дергда хой шоана, йоах, цу наха, цар дийна, укх бусалба динах дийна, юхатохаргда хьона цар, йоах, укх бусалба дингахьа чизмертот даь болаш бола нах, боарама тӀехьа болаш, геттара шоай боарам ца ховш болаш бола нах бий, цар дийна е дин хувцарах лорадергда шоана цар. Иштта дийна وانتحال المبطلين, е бусалба дин дохаде ловш болаш бола нах бий, цу наьха ка ца йоалийташ цар, е дин доха ца дайташ, иштта дийна уж юхатохаш боагӀаргба шоана уж. وتأويل الجاهلين, да, шоашта хӀама ца ховш болаш бола нах, Ӏилма доацаш болаш бола нах, цар шоашта хетара, моттара укх дингахьа цхьа хӀама кегадеча метте из кега ца долийташ, иштта дийна дӀанийсдеш, цхьан замангара вокх заманга кхоачийташ, цу замангара кхыча заманга кхоачийташ, иштта дӀагӀоргда шоана ер дин, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха уж дӀахьоргдараш бакъ Ӏаламнах ба, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, тешаме болаш бола Ӏаламнах ба уж, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ер хьадис имам Ахьмад ибн Хьанбала сахьихь да аьннад. Лакхе волча Дала йоах Къуръан чу: «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». Шух, дий хьона, иман дилла болаш, иштта, дий хьона, Дала шоашта Ӏилма денна болаш бола нах, йоах лакхе волча Дала, уж лакхбаьхаб шоана, йоах, даржашка. ХӀана аьлча даржаш цхьатара дац шоана, йоах. Шоашка Ӏилма долчареи, Ӏилма доацачареи даржаш цхьатара дац шоана, йоах, Дала хьалха. Иштта лакхе волча Дала йоах Къуръан чу: «قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون». ДӀаала, йоах Ӏа вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم, цхьатара хургбий, цхьана нийслургбий шоашкахь Ӏилма долаш бараши, Ӏилма доацаш бараши? Цун маӀан фуд аьнна аьлча, нийслургбац уж аьнна да из, цхьатара хургбац уж аьнна да из. Из бахьан долаш цу Ӏаламнахацара гӀулакх а, цу Ӏаламнахацара лерхӀам а, царцара гӀулакхаш а дукха дийцад, Пайхамара асхьабаша дийцад, табиӀунаша дийцад, тӀехьа боагӀачар дийцад, из Ӏилма шоашкахь долаш волаш вола нах а, цар, дий хьона, дозал а, царцара, дий хьона, гӀулакх а, обычный рядовой сагаца цхьана доацилга а, царцара лерхӀам хила безилга а, царцара гӀулакх, дий хьона, чӀоагӀа хила дезилга а, царех оалаш дола дош, дий хьона, лораде дезаш хилар а дукха дийцад, са яь варгвоацаш геттара дукха. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن العلماء ورثة الأنبياء، إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما». Ӏаламнаха бокъонца бакъ долаш, Ӏаламнаха пайхамарий варисаш ба шоана, цар наследникаш ба шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу пайхамараша шоашта тӀехьа ирза, тӀехьленна цхьаккха, дий хьона, динар дита дац хьона, дирхӀам дита дац хьона, то есть рузкъа дита дац хьона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «إنما ورثوا العلم». Цу пайхамараша шоашта тӀехьа дутар фуд хьона, Ӏилма да хьона, йоах. «فمن أخذه أخذ بحظ وافر». Из Ӏилма хьаийца волаш вола саг, цу пайхамарашкара шийна из унаследовать даь волаш вола саг, цо лаьцар геттара доккха дакъа да хьона, сий долаш дакъа да хьона цо шийна хьалаьцар, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу тӀехьа цу Ӏаламнаьха куцаш дувцаш, Ӏаламнаха дуккха къамаьлаш даьд. ХӀана аьлча, дий хьона, цу пайхамарашкара ирс ийцад, из Ӏилма цар хьаийцад яхар фуд аьнна аьлча, эггара хьалха цу Ӏаламнаха шоаш шоай гӀулакхашкахьа, шоай белхашкахьа а, цар, дий хьона, дӀагучадаха дезаш дола белхаш, эггара сий долаш дола белхаш долга да из. ХӀана, пайхамараш, дий хьона, хьалха Дала мел байта пайхамараш, къаьстта вайна вайта волаш вола вай Элча Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, укх кхоллама юкъе эггара сий долаш бараш хоржа-хоржаш, иштта лакхе волча Дала байтаб уж, цар гӀулакхаш хоза деш, цар, дий хьона, куцаш хоза деш, цар оамалаш хоза еш. Цар дӀаоалаш дола дош нийсхо йолаш дош долаш, цар, дий хьона, леладеш дола гӀулакхаш нийсхо йолаш, харцлувш боацаш, бакъ гӀулакхаш тӀехьа болаш, хозача гӀулакхаш тӀехьа болаш байтаб уж берригаш пайхамараш. Царгара, дий хьона, Ӏилма хьаэцаш волаш вола саг, къаьстта из, дий хьона, цун гӀулакхаш дӀа Ӏилма доацаш волаш вола сага гӀулакхаш тара хила йиш яц цун. Цхьан белхашца хьакъасташ хила веза из, кхыметтел шийна Дала хьанал даь долаш дола хӀама кхыметтел, наха юкъе цун хьанал из дале а, из дича цунна Дала къа ца яздой, Даьла, сона товргдац ер, аз дича хоза хургдац ер аьнна, юхахеташ хила веза из, йоах. Цу тӀехьа, дий хьона, цу Ӏаламнаха шоашка леладе дезаш долаш дола гӀулакхаш уж хиларал совгӀа, наха цу Ӏаламнахаца дӀалеладе дезаш долаш дола гӀулакхаш а дукха дийцад чӀоагӀа. Кхыметтел Ӏаламсага деш долаш дола гӀийбат а кхыча беса дийцад. Цхьацца болча наха дувцаш беса, Пайхамаро аьннад яхаш, صلى الله عليه وسلم, хӀана аьлча, дий хьона, Ӏаламсага гӀийбат деча сага, дий хьона, ший сесагацара мах бух яхаш дийца дац. Из оапаш ба Элчана тӀа тӀакхелла, صلى الله عليه وسلم. Из бакъ хилча а, дий хьона, укх мехка саг, маьрша саг вар ший сесагахьа, ший цӀен ахьлушкахьа, хӀана аьлча, мехаш деха хургбар укх мехка ма вувш вола саг. Из бакъ дац. Амма дарж деннад царна Дала цхьа белгалдаьккха. Эггара хьалха цар шоаш лораде дезаш из. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, наха цар хьакъинга лораде дезаш. Иштта дарж деннад царна. Хьалха дӀабахача салафашкара дувц, имам Ахьмадагара дувц из, иштта цхьацца болча Ӏаламнахагара дувц из. «لحوم العلماء مسمومة». Ӏаламнаьха дулх духьаш теха да хьона. Из фу яхар да аьнна аьлча, Ӏаламсага Ӏа даь долаш дола гӀийбат. Бусалба сага, дий хьона, гӀийбат деш волаш вола саг, цун дулх дуаш санна оттаваьв бусалба дино. ТӀаккха Ӏалам сага Ӏа деш долаш дола гӀийбат, из цун дулх духьаш даьд да хьона яхар фу аьлча да аьлча, Ӏа цун гӀийбат даь цун дулх дуи, хӀалакхургва хьо, хьай динга хӀалакхургва хьо, Дала цхьа доакъазло тӀаэттаргья хьона яхилга да из. Вот из мо долаш дола белхаш цар хьагучадоах, цу Ӏаламнахацара гӀулакх рядовой нахаца цхьана дар санна доацилга. Из бахьан долаш царцара лерхӀам, цар Ӏилма бахьан долаш царцара лерхӀам. Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас цхьан дийнахьа ӀовоагӀаш латташ, пайхамара сахьаби ва-кх из, Ӏалам саг хиннав из. Зайд ибн Сабит хьавоагӀаш латташ бӀаргавайнге, цхьан риваятага доах, ший говра тӀера Ӏо а ваьнна Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас. Из хьатӀакхоаваь, дӀаволавелар из аьнна. Ай, фу де воалл хьо, ва Ӏабдуллахь, аьнна аьлча: «هكذا نكرم علماءنا», иштта дийна сий ду оаха тхоай Ӏаламнаьха, аьлар йоах Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса. ШоллагӀа риваятага доах, цо ӀовоагӀаш латташ, из бӀаргавайча цун говра дист хьа а лаьца, иштта из дист ведела, из тӀавагӀа а вагӀаш, из Зайд ибн Сабит, иштта дийна хьавоагӀаш латтар из йоах, иштта дийна лерхӀам бу оаха тхоай Ӏаламнаха яхаш. То есть, цо фу хьагойт аьнна аьлча, царцара гӀулакх цар къоастадеш хиннилга, хӀана аьлча укх аяташцеи укх хьадисашцеи Ӏамал еш. Цу Ӏаламнаьха гӀулакхах керттера гӀулакхаш Ӏаламнаха дукха дийцад, Ӏалам саго шийгахьа лораде дезаш. Цу гӀулакхех да-кх из Ӏалам саг наха юкъера моттига лоралуш хила везаш хилар. Наха юкъера моттиг яхар фу яхилга да? Должносташи, статусаши, доккхий даржаши, дӀа гонахьа ший нах кхестаболаш дола бахьанаши царех лоравала везаш хилар. Шухьра аьле оал цох. Наха юкъе белгалвалар дале а, е наха юкъе цхьа авторитет лехар дале а. Цу мо хӀамах лоравала везаш хилар. ШоллагӀа цу куцех да цу хьалха дӀабаха салафаша геттара чӀоагӀа хьехадаьчарех цу Ӏаламнахага хила дезаш, дуненах узбенна уж хилар, дунен тӀехьабаьнна уж ца хилар, дуненах узалуш уж хилар. Цох дӀатох паччахьий, цар моттигеи уж лоралуш хила безаш хилар уж Ӏаламнах. Паччахьий моттиг, е царна цу паччахьашта гонах кхестар, е цу паччахьашкара цхьа хӀама лехар цар, е царна гонахьа уж хьерчар. Хьалха дӀабаха салафаша цу мо болаш болча Ӏаламнаха оалаш хиннад дийна, паччахьий, паччахьа чуйтта латташ бола Ӏаламнах аьле. Цудухьа дийна, цу даржех лоралуш из хилар, из дукха дийцад, Элчано дийцад, صلى الله عليه وسلم, хьалха дӀабаха салафаша дийцад. Цудухьа дийна, бусалба саг ший дин хьанегара хьаэца хьожаш хила веза из. Имам Малика йоах, Дала къахетам болба цох: «إن هذا الدين لحمك ودمك». Ер дин дий, йоах, ер дин хьа цӀий да хьона ер, хьа дулх да хьона ер, йоах. Хьо хьажал, йоах, дийна, айхьа Ӏилма хьанегара хьаэца, дин айхьа хьанегара хьаэца. МоллагӀчунна дийна хьай цӀий доверить дергдац Ӏа, хьай дулх доверить дергдац Ӏа, хьай са доверить дергдац Ӏа, хьай дийна могашал доверить дергдац Ӏа. МоллагӀа волаш вола лораволча вода саг, валлахӀи, дийна эггара дика вар волча вода. Ший мехкара ваьле кхыча мехка вода. СагӀа дийхе дийна, долг даьккхе, декхарна ахча даьккхе, рузкъа даьккхе, дика вар волча вода саг, хӀана аьлча ший дегӀ дийна лорадар духьа. Цудухьа имам Малика йоах, хьа цӀийи хьа дулхи да хьона ер дин, йоах, айхьа дин хьанегара хьаэца хьажал. Ӏабдуллахь ибн Ӏаббасагара дувц, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьннад аьнна: «من سكن البادية جفا، ومن اتبع الصيد غفل». ДӀа дийна аре-аре вахаш волаш вола саг, из нахаца дӀаийна воацаш вахаш волаш вола саг, цун гӀулакх, оамал дийна къаса хургья хьона. КӀезига кхыча беса аьлча, цхьа дикость йолаш хургва хьона шийга яхилга да из. Наха дӀа а ваьнна, аре-ара вахаш волаш вола саг. Чарахал деш, охотиться деш волаш вола саг, из гӀафил хургва хьона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «ومن أتى أبواب السلاطين افتتن». Паччахьий наӀарга ухаш волаш вола саг вий, йоах, из фитнате варгва хьона, йоах, Дала цхьа фитнат дергда хьона цу сага, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьан хьадисага: «ما ازداد أحد من السلطان دنوا إلا ازداد من الله بعدا». Паччахьа гарга вахаргахьа саг совваргвац шоана, йоах, АллахӀа гаргара моттиг, цу Далла гаргара моттига из гаьна воаллаш мара. Паччахьа гарга гӀоргвац шоана саг, из паччахьа гарга вахар, цун дукхагӀа мел хул АллахӀа гаьна валар из дукхагӀа хулаш мара, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ибн Раджаб аль-Хьанбали яхаш волча имамо йоах, Дала къахетам болба цох: «التحذير من طلب الشرف في الدنيا بالعلم والدين». То есть, динца, дин кӀал оттадаь, Ӏилма кӀал оттадаь, укх дунен чу шийна цхьа сий долаш йола моттиг яккха гӀертар саг. «ومن هذا الباب أيضا كراهة الدخول على الملوك والدنو منهم». Цунах, цу дакъах да-кх хьона, йоах имам Ибн Раджаба, паччахьий болча чу ахар, цу паччахьашта гарга гӀертар саг, цох бусалба дино из во могабеш болх хилар. Иштта царна хьо гарга валар. وهو الباب الذي يدخل منه علماء الدنيا إلى نيل الشرف والرياسة فيها. Из фу ниӀ я хой хьона, йоах, цу паччахьашта гарга валара ниӀ, Ӏаламнах шийна чу чубуллаш йола ниӀ я хьона из, йоах, укх дунен чу шоашта цхьа сий долаш йола моттиг яккха, е цхьа дийна цхьа лакхера моттиг, наха юкъе цхьа дарж даккха. ومن أعظم ما يخشى على من يدخل على الملوك الظلمة أن يصدقهم بكذبهم. Цу зуламхой болаш болча паччахьашка чуухаш волаш вола саг, къаьстта Ӏалам саг, дийша саг, цунна дийна эггара чӀоагӀа укх бусалба динагахь кхерам болаш дола хӀама да хьона, йоах, цар харцо цу саго бакъъяр. ХӀана аьлча, уж болаш Ӏаш ма ванга дийна, царна бакъдар дувца мича вода из? Е цар дийна шун нийсхо е еза оаш, нийсхо еза оаш укх метте, е хьанехк деш метте зулам ду оаш аьнна ала водац из. Из-м Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: أفضل الجهاد كلمة صدق عند سلطان جائر, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Эггара доккха долаш дола гӀазот зуламхо волаш волча паччахьа юхь духьал ваха, Ӏа цунга е зулам деш ва хьо аьнна, Ӏа цунга бакъдолаш дола дош дӀаалар да хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Амма бакъда цу наха фу ду хой хьона, йоах Ибн Раджабо, кхерам малагӀа ба, йоах, кхерам ба, йоах, цу нахагахьа, цу хьакимаша, цу паччахьаша цар деш долаш дола зулам, цар еш йола харцо, из цар бакъъяр. ويعينهم على ظلمهم ولو بالسكوت على الإنكار عليهم. Е цар зуламна тӀа цар царна гӀо дар, кхыметтел, валлахӀи, хӀама дӀа ца оалаш, сатийна уж багӀара тӀехьа гӀо дар хьахул хьона, йоах, хӀана аьлча, дӀачуваха волаш вола дийша саг вале, Ӏалам саг вале, дийна цо, цунга е моттиг харц я хьа аьнна дӀа ца аьлча, цунна хетта ший цхьа бакъ волча цунна хӀана, е хьанехк со волча воагӀаргвар, со бакъ паччахь вецаре, са мел дола хӀама тоаденна децаре, ер со волча воагӀаргвар аьле хетта цунна, йоах. Из бахьан долаш, из цо бакъдар дӀа ца оалаш, из сатийна вагӀар дий, из кхыметтел царна гӀо дар да хьона, йоах, хӀана да из аьнна аьлча, из цо дӀа ца алар бахьан долаш, зе доал хьона цо, йола зулам доал хьона, йоах, тӀаккха из паччахь бакъваьлга хул хьона уж, йоах. فإن من يريد بالدخول عليهم الشرف والرياسة, царна чу а ваха, уж болча дийна, царна лоалахьа ваьнна волаш вола саг, цо дийна фу ду аьнна аьлча, шийна дийна цхьа моттиг яккха вода из цига чу. ТӀаккха цу тайпа волаш вола саг, لا يقدم على الإنكار عليهم. Цу тайпа саг лархӀац тӀаккха царна духьал инкарло е. ХӀана аьлча ший цель йолаш чуводаш ва из цу чу. Царга дийна ер харц да хьа ала лархӀац. Е укх метте зулам даьд, ер нийса дац хьа ала лархӀац. Е дийна иштта хила веза хьона бусалба динагахь паччахь аьнна ала лархӀац. ХӀана лархӀац аьнна аьлча, بل ربما حسن لهم بعض أفعالهم القبيحة تقربا إليهم ليحسن موقفهم عندهم. Цо фу ду, шийна царна хьалхашкара моттиг, ше царна везавалийтар духьа, наоборот, дийна царна дийна хоза къамаьл дувц цо. Ший моттиг тоаяр духьа царна хьалхашка. Царна гарга валар духьа. ТӀаккха ويساعدون على غرضه, цу сага тӀаккха цар гӀо ду, цун цель чакхъяккха. ХӀана аьлча цунна дезар фуд хов царна. ТӀаккха цар из хьатӀаозаву. Цунна хетта ший дийна цхьа, ший цхьа воккха нах волаш, ший хьавийхача санна, ший цхьа дийна цхьа хьаькъал да волаш, е дийна шийх цхьа хӀама хеташ вийха вац. Хьо дийна цхьа временно цхьа целях везаш ва хьо. Цу тӀа дийна хьо иштта дийна хьай цель йолаш вода, цар шоай целаш я, цу тӀа дийна Ӏа Ӏилма дийна, когаш ӀотӀахьакхе дийна Ӏаду. Из мо долаш дола хӀамах лорабаьб Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, бусалба нах. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда йоах, رضي الله عنه: إن على أبواب السلاطين فتنا. Цу паччахьий наӀарашта хьалхашка дийна фитнаташ да шоана, йоах. لا تصيبون من دنياهم شيئا إلا أصابوا من دينكم مثله. Шо дийна цу паччахьашка дуне да шоана, йоах Ӏабдуллахь ибн МасӀуда. Ӏаламнахага дин да. Паччахьашка дуне да, Ӏаламнахага дин да. Из бахьанца аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ши саг, шин тайпа нах дийна наха юкъе тоаболча, цар деррига дийна вахар, цар дуне а, дин а, ший мел луш дола хӀама тоалургда аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ӏаламнахи, паччахьи, хьакимаши. Нагахьа санна уж тоале, юхе мел дола хӀама тоалургда, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из бахьан долаш Ӏабдуллахь ибн МасӀуда йоах, хьажал, йоах, нагахьа санна, йоах, шо из болча чу ихача, йоах, оаш дийна дунен хӀама царгара доаккхаргдац шоана, йоах. Оаш царгара хьадаьккха, оаш лехаш дола дунен хӀама дий шоаш лехаш бола дунен пайда. Из оаш царгара хьаийцача, из моргга дийна дин пайда шугара хьабоаккхаш мара, дин шун оаш доаккхаш мара, йоах Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, رضي الله عنه. ХӀана аьлча хьай дин дехка-дехка мара, гӀоргвац хьо цига гарга, йоах. Иштта дийна Ӏабдуллахь ибн МасӀуда аьннадар, رضي الله عنه: من أراد أن يكرم دينه فلا يدخل على السلطان. Ший динца лерхӀам беш волаш вола саг паччахь волча ма гӀолва из, йоах, хьаким волча ма ухалва из, йоах. Иштта Ӏабдуллахь ибн МасӀуда аьннад, ер пайхамара сахьабий къамаьлаш да-кх ераш дийна. Ӏабдуллахь ибн МасӀуд дунен мах болаш воккха Ӏалам саг хиннав, воккха сахьаби хиннав, Даьла раьза хилва цунна. يدخل الرجل على السلطان ومعه دينه فيخرج وما معه شيء. Паччахь волча саг чугӀоргва хьона, йоах, из чуводача хана дий ший дин долаш чугӀоргва хьона шийца. Шийца ший дин долаш чугӀоргва хьона из. Амма бакъда цигара из дӀачуваха аравоалача хана цхьаккха хӀама доацаш араваргва хьона из, йоах Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, رضي الله عنه. Хьузайфа ибн аль-Ямана йоах: إياكم ومواقف الفتن. Хьузайфа ибн аль-Яман пайхамара сахьабех сахьаби ва, Даьла раьза хилва цунна. Шо дийна лоралелаш, аз лораду шо, йоах, фитнатан моттигашта. Юхерча наха аьлар, йоах: وما مواقف الفتن يا أبا عبد الله؟ А фу моттигаш я уж фитнатий моттигаш, аьнна. قال: أبواب الأمراء. Хьакимий, паччахьий наӀараш я шоана уж, йоах. يدخل أحدكم على الأمير فيصدقه بالكذب. Паччахь волча шух цаӀ чувода, йоах, тӀаккха дийна цо бакъву из, йоах, харцон тӀа, из харц волаш. ХӀана аьлча цох лоархӀ ца веш, цох кхераш дале а, цох лоархӀ ца веш дале а, е цунгара шийна моттиг яккха дале а. ويقول له ما ليس فيه. Цунгахь вӀалла доацаш дола хӀамаш дувц цо, йоах. О, хьо чӀоагӀа воккха къонах ва, хьо вецаре дийна тхо хӀалакхургдар, хьо вецаре ер хургдар, хьо вецаре дийна ер дин хӀалакхургдар, хьо вецаре дийна тхо хӀалакхургдар, Ӏа ер де, Ӏа ер де, яхаш, вӀалла цунгахь доацаш дола хӀамаш дувц шух саго, йоах Хьузайфа ибн аль-Ямана. Фудайл ибн Ияда йоах, Дала къахетам болба цох: لو أن أهل العلم أكرموا على أنفسهم. Уж Ӏилма шоашка долаш бола уж Ӏаламнах кхыметтел шоаш шоайца, шоай дегӀамашка лерхӀам болаш уж баларе, йоах, самоуважение хотя бы царга яле яхар да из. Цар дийна, уж дийна, паччахьий болча чугӀоргбацар хьона, йоах. وشحوا على دينهم. Шоай дин кхоадергдар цар, йоах. ХӀана аьлча, воагӀача водача из дин Ӏокъал ца дехкаш, из дин кхоадергдар цар, йоах. وأعزوا العلم وصانوه. Из Ӏилма доккхадергдар цар, йоах, лерхӀаме дергдар цар из, лакхдоахаргдар цар из, йоах. Хозадергдар цар из, йоах, лорадергдар цар из. وأنزلوه حيث أنزله الله. ТӀаккха дийна цар из дуре, лакха волча Дала аьннача беса лакхдаьккхаргаш хургбар уж из Ӏилма, йоах. Иштта дийна цу лакха волча Дала баь болаш бола лерхӀам цу Ӏилмаца даьраш хургбар уж, йоах. ТӀаккха уж цар дича-м, لخضعت لهم رقاب الجبابرة. Уж иштта баларе, йоах, шоаш хила безаш беза. Зуламе болаш бола уж аьлий бий, йоах, цар фоарташ цу Ӏаламнаха хьалхашка ӀотаӀа хургьяр хьона, йоах. Наоборот, Ӏаламнах паччахьашта ӀотаӀаш боацаш, уж паччахьий Ӏаламнаха хьалхашка ӀотаӀаш хургбар хьона, йоах Фудайл ибн Ияда. وانقاد لهم الناس, нах мутӀахьа хургбар хьона царех, хӀана аьлча царех нах хетаргбар хьона наха, йоах. ТӀаккха وعز الإسلام وأهله، وعز الإسلام وأهله. ТӀаккха дийна ер хера дийна бусалба дин чӀоагӀлургдар хьона, бусалба нах чӀоагӀлургбар хьона, цар сийле чӀоагӀа хургьяр хьона, йоах. ولكنهم استذلوا أنفسهم, цар шоаш шоай дегӀамаш ӀотоӀадаьд хьона, ولم يبالوا بما نقص من دينهم, цар бала, цхьаккха бала бац хьона шоай дин эшадаларах цу белхашца царна. إذا سلمت لهم دنياهم, шоай дуне маьрша хилчахьа, шоай дин эшадаларах уж сагот бац хьона. وبذلوا علمهم لبناء الدنيا, шоай Ӏилма дӀадахийтад хьона цар, шоай Ӏилма доадаьд хьона цар, ер дуне шоашта карадерзаде, ер дуне шоашта тоадар духьа. ليصيبوا ما في أيديهم, цар доалахьа долаш дола хӀама шоашта кхоачашде. فذلوا, шоаш ӀотаӀаб хьона, шоаш сийсазбаьннаб хьона, وهانوا على الناس, наха тийшаболх баьб хьона цар, йоах Фудайл ибн Ияда. Уж хьалха дӀабаха болаш бола салафаш, уж Ӏаламнах, цар мавакъифаш, цар позицеш, паччахьашта гарга а, хьакимашта гарга а, е дунен гарга а, рузкъа хьалхашка а, цар мишта хиннай хьо хьажача, чӀоагӀа тамашийна хиннаб уж. Малик, имам Малик, Дала къахетам болба цох, мазхӀаба да волаш вола имам. ХӀарун ар-Рашид яхаш цхьа халифа хиннав цун замангахь. Аббасидский государство йола ха хиннай из, аббасидский халифа ва из. ХӀарун ар-Рашид чӀоагӀа паччахьалкхе йолаш, низ болаш, доал долаш, геттара чӀоагӀа дийна зама хиннай-кх из бусалба дина геттара чӀоагӀа долаш. Халифа хиннав из, бусалба наьха паччахь хиннав из, Даьла хьукам дӀаоттадеш волаш, Даьла шарӀ дӀаоттадеш волаш, Даьла наькъа тӀа гӀазот деш волаш, цӀена волаш паччахь хиннав из. Имам Маликага аьннад, цхьан дийнахьа саг вайта, ХӀарун ар-Рашид кхайкахо аьннад, хьавола йоах ше волча. Фу цига аьннад Малика. Даьла, аьннад, шийна пайда эца воалл из, аьннад, динга, кӀезига хьадис. Хьона Элчан хьадис, صلى الله عليه وسلم, дика хов йоах цо. Наха вийцав цунга хьо. Даьла, Даьла Элчан хьадисага ладувгӀаргдар аз, имам Малик со волча воагӀаре, аьннад цо. Имам Малика аьннад: «العلم لا يأتي، إنما يؤتى إليه», аьнна, аьннад. Ӏилма де, аьннад, дӀаухаш дац, аьннад имам Малика. Ӏилма Ӏомаде воаллаш вола саг Ӏилма долча хьаван веза, аьнна, аьннад. Из аьннадац цо курал еш. ХӀана аьлча курал йолаш хиннабац уж. ХӀана аьлча цар курал хилча кхыча белхашка гучаергьяр из. Именно цу Ӏилманга хӀана аьлар цар из? Ӏилма дӀаухаш дац, Ӏилма долча хьаван веза саг хӀана йоах? ХӀана из Ӏилма доаца де, цу Ӏилманца лерхӀам боаца бе, из Ӏилма даздеш, из доккхадеш? ТӀаккха цига цецваьннав ХӀарун ар-Рашид, ше волча саг дӀа хьа а вена, иштта йоах Малика, хьаван тугаш вац, аьнна. Я, аьннад, из фу саг ва, аьннад, аз хьавийхача хьавоагӀаш воацаш, аьнна. Цига имам Малика мажлисе вагӀача метте хьачуваьнна, из Малик бӀаргавайча, из паччахьа хьалхашкара цун дийна поведени шийна бӀаргайча, цига кхийттав ХӀарун ар-Рашид. ДӀа а ваха дийна, бер санна цун хьалхашка Ӏохайна, ладувгӀаш вагӀар из йоах цу мажлисе. Дукха пайда ийцар цо йоах, дӀа а вахар из йоах, пайда ийцар. Цул тӀехьагӀа маьждиге вера из йоах ХӀарун ар-Рашид. Дукха адам хиннад дийна, йоккха мажлис хиннай, имам Малика мажлисе 10 эзар саг вагӀаш хиннав. 10 тысяч саг. МубаллигӀаш болаш, мубаллигӀ яхар фу аьлча, хӀанз санна микрофонаш хиннаяц. Да, дийна, укхо хьадеш дола къамаьл передавать деш, юкъе нах багӀаш, иштта дийна, йоккха мажлис хиннай имам Малика мажлис. Цига хьавена вагӀаш ХӀарун ар-Рашид гӀанда тӀа ваьгӀав. Наха юкъе волча чакхваьнна хьа а вена, из ХӀарун Рашид ший гонахьара нах болаш, хьакимаш болаш вена Ӏохайча, хьакхайка аьннад цо имам Маликага. ХӀана аьлча паччахь ва из, Ӏилма юкъе хиннавац из, Ӏилма Ӏомадеча метте иха вац, шийна ца хара. Малик, аьннад, тахан фу дувцаргда вай, аьнна, иштта. МалагӀа тема ювцаргья вай, аьнна, аьннад. Да, аьннад Малика, селхан дийна ламаз эцар дийцадар вай, аьннад, тахан ламаз карара доагӀаш дола бахьанаш дувца лаьрхӀа вар со, аьннад, амма бакъда из дувцаргдац аз тахан, аьнна. Тахан аз курал, бусалба сага кураллеи, из ӀотаӀа хилар тема ювцаргья аз, аьннад имам Малика. Цига ший тӀавагӀаш дола гӀанда тӀара Ӏоваьнна, лаьтта Ӏохайра из йоах. Иштта хиннад цар гӀулакх. ХӀана аьлча дийна кхераш хиннабац уж. Е дийна шиш хеташ хиннабац уж, мах хеташ хиннабац уж. Укх дина укх белхай. Абу ДжаӀфар аль-Мансур яхаш хиннав Суфьян Саври замангахь, из аббасидский халиф хиннав. Абу ДжаӀфар аль-Мансура цхьан дийнахьа Суфьян ас-Саври яхаш вола воккха имам ва Суфьян ас-Саври, Дала къахетам болба цох. Суфьян ас-Саври хьа а вийха ше волча, хьанех даьча шахьаре хьо къаьда оттаве воалл со, шариатский судья оттаве воалл со, сона юхе хургва хьо, сона накъаваргвар хьо, укхаза къаьда отта веза хьо, аьнна, аьннад. Суфьян ас-Саврис: «Валлахьи, оттаргвац со», аьннад, цу мо долаш долча дарже дӀа. Къаьда яхар доккха из да, шариатский судья яхар доккха дарж да, со оттаргвац, аьннад, паччахьа метте, е паччахьа юхе дийна болх а бергбац аз, аьннад Суфьян ас-Саврис. Из баьннга из эгӀазваца цунна човхаваьв цо Суфьян ас-Саври. Ер Ӏокъал ца сецача тӀаккха дийна дӀа а кхайка, аьннад, тур хьада, аьннад, аз вувргва ер, аьнна. Халиф ва хьона из, бусалба наьха халиф ва хьона, шарӀ лоаттадеш ва хьона, дин доаржадеш ва хьона, Абу ДжаӀфар. ТӀаккха Суфьян ас-Саврис шийга ма аьллинге, аьннад, дика да, аьннад, уйла ергьяр аз, аьннад, кӀезига ха я сона, цхьан бийсан дийна Ӏа сона хала лорае, уйла я, аз хоам бергбар хьога, аьнна, аьннад. Дика да, аьнна, чувахийтав цо из. Цига дийна ше чу ма вахийтинге, шорттига ший хӀамаш хьагулъяь, Суфьян ас-Саври е саг йоалаяь хиннавац, е дезал болаш хиннавац. Шорттига дийна ший кӀезига хӀама хьагулъяь дийна, цу шахьарера араваьнна, дӀавахав из, Куфа яха моттиг хиннай из цу заман. Цигара араваьнна дийна вада водаш цох хьал, къаьда должность, паччахьа юхера должность хьалоацаргьяц аьнна, вада водаш саг ва хьона Суфьян ас-Саври. Ший Ӏилма лорадеш, ший дин лорадеш вада вода хьона из паччахьа, цун юхера моттига удаш ва хьона из. Таханара бараш санна дийна чулелхаш вац хьона паччахь волча. Хьесталуш вац хьона, ӀотаӀаш вац хьона. ХӀа, аьнна дийна, из дӀа араваьнна цу шахьарера дӀавахача, шоллагӀча дийнахьа мичав ер, хьавехар, аьнна, аьлча, воацаш хиннав Суфьян ас-Саври. Цул тӀехьагӀа дийна цо нах бахийтаб, эскар дахийтад, хьалаха, аьннад, Сона из дийна волаш а, е вийна волаш а, цун дакъа хьадена, е из ше волаш, дийна волаш хьавена, из хьавеначунна аз ерригача дийна мах лургба аьнна, цо дийна мах объявить даьд. Цигара араваьнна, шахьарера араваьнна, Йемен мехка кхаьчав из Суфьян Саври, Йемен мехка. Цига из дӀаваха, цига волча метте наха дӀавейзав, тӀаккха хабар денад цу паччахьага. Иштта дийна Йемен мехка ва йоах из аьнна. ДӀа хазам дӀаяьнначул тӀехьагӀа да из. ТӀаккха дийна МаӀан ибн Заида яхаш цхьа саг хиннав цо, цхьа хьаким хиннав, из хьаким вахийтав, вале Йемен мехка ва, цигара хьавоал веза из аьнна. Из МаӀан ибн Заида дӀа ма ваханге, цу кӀал дийна Суфьян Саври шийна коравича, цо аьннад, хьай Даьла духьа ала сога, аьннад, укх масех хана чу, укх масех шера дийна, дӀа дийна цо паччахьо лехаш вола Суфьян Саври вий хьо аьнна. Ва со, аьннад Суфьяна. Эггара хьалха дӀаала тугаш хиннадац. Вац, Ӏабдуллахь ва со оалаш хиннад. Аьлча дийна Ӏабдуллахь вий из, Даьла лай ва из. Ше аьлча таврия яьй цо, кӀезига цхьа говзал яьй цо. Вац, Ӏабдуллахь ва со, аьннад. Юха хаьттача шозлагӀа тӀаккха аьннад, Суфьян ва со, аьннад. Суфьян ибн СаӀид ас-Саври ва со, аьнна, дӀааьннад ший цӀи яьккха, ший даь цӀи яьккха. ВаллахӀи, аьннад цо, хьал цо цунца лерхӀам мишта баьб, паччахьо хьавайта саг ва, из цо хьавоалавелча доккха рузкъа дийна цу паччахьо цунна дӀалуш да. Укх кӀуг кӀал, са кӀожон кӀал хьо хилча, из кӀожо хьалъайбаь, хьо царна дӀагучавоаккхаргвар аз, аьннад, иззал чӀоагӀа лерхӀам болаш саг ва хьо, аьнна, согара маьрша ва хьо, аьнна, дӀавахийтав цо из. Венна дӀаваллалца цу паччахьа вада лелаш, Ӏилма Ӏомадеш волаш, Ӏилма хьехаш волаш, ну цох вада лелаш валар хиннад Суфьян Саври. Е хера дий, цун мутаӀалимаша йоах, оаха из дӀаволлача хана йоах, валлахӀи, йоах, цун дакъа цар дӀадахьар кхераш, цу паччахьа из тӀадахьар кхераш, дийнахьа из венна волаш, бийсан юкъе нах тайсабача хана цхьа масех саг вӀашагӀкхийтта дӀавеллар оаха из, йоах. Цул тӀехьагӀа каша тӀа ухаш, дакъа ламазаш деш, иштта дийна моттиг яр оаха, йоах, хӀана аьлча из дӀаволла лаьтта цар из дакъа дӀадахьар кхераш. Иштта хиннав Суфьян Саври, цу властех удаш а, кхераш. Имам Ахьмад ибн Хьанбал, Дала къахетам болба цох, Михьнатул-Къуръан, Къуръана тӀагӀолла да михьнат йолаш, бала болаш, дукха Ӏаламнах боабеш, хӀалакбеча хана, цу хана, цу заман дийна, цу паччахьа ший тӀавуг аьннача хана, Багдаде ше Ӏовалаваь, шин кхаь дийнахьа паччахьа дӀатӀакхоачавеш ва хьо, цун хьалхашка ховргда вайна Ӏа фу ду аьнна, шийна кхерам тессача хана, дийнахьа, бийсан ший ламазгахь, бийсан юкъе хьалгӀетташ вийна ламазаш деш, хьай везан Даьла яхаш дуӀа даьд цо. Цу Маъмуна ший тӀавугача хана. Хьай везан Даьла, со цу Маъмунанца вӀашагӀкхеталехь, со цунна тӀавугалехь, цу паччахьа со тӀавугалехь, е со дӀакхалхавелахь, е из дӀакхалхавелахь, тхо шиъ вӀашагӀкхеталехь яхаш дуӀаш даьд цо. Кхо ди даьлча из Маъмун веннав. Е хера дийна из имам Ахьмад ибн Хьанбал цунна тӀа а кхоачаваь вац. Иззал чӀоагӀа. ХӀана тхьаза аьнна аьлча, цун мутаӀалимаша йоах, е асараш дий, йоах, е да пайхамара хьадисаш, е асараш товр вай хьоахадаьд, цу паччахьа фитнатах кхера яхаш дола. Сайца дӀачувахача сайна фу хургда хац сона, сай дега фу хургда хац сона, сай хьала фу хургда хац сона, сайх тешаме вац со, сай фу са да хац сона яхаш, иштта цох кхераш хиннав из цига дӀачуваха. Е хера дийна из Маъмун дӀакхалхаваьв, имам Ахьмад ибн Хьанбал цунна тӀа ца кхоачаш висав. Иштта хиннаб уж Ӏаламнах, цар гӀулакхаш иштта хиннад, иштта хиннад цар Даьлах кхерар. Суфьян ас-Саврис йоах, Дала къахетам болба цох, хӀанз вай вийца волча Суфьян ас-Саврис: يا أبا عبد الله، لو مررت إلى السلطان سرت إلى ما تريد. Ай, наха аьлар цунга, йоах, ва Суфьян, аьлар, йоах, хьо паччахьа тӀавахача дийна, хьона мел дезаш дола хӀама хьалургдолаш вий из паччахь хьона? ГӀулакх тоалург ма дий хьа, аьлар цунга, йоах. Суфьяна аьлар, йоах: والله لا أسأل الدنيا ممن يملكها، فكيف أسألها ممن لا يملكها, аьлар цо, йоах. Аз АллахӀа дув буъ шоана, аьлар, йоах, е дунен хӀама цӀаккхаза а, е деррига дуне ший доалахьа долаш вола АллахӀагара, хьал е деррига дуне ший доалахьа волаш волча АллахӀагара е дуне дийха вац со, аьлар аз. Ма вац со, аьлар, йоах, Суфьян Саврис. Цхьаккха хӀама кара доацаш болча, паччахьий бояр болаш бола нахагара мишта дехаргдар аз дунен хӀама, аьлар, йоах, АллахӀагара кхы меттел аз укх дунен хӀама дийха ца хилча сайна. Дина хӀама мара, ахарта ди хӀама мара, цӀаккхаза АллахӀагара дийха вац со. Е дунен хӀама аз паччахь, дунен паччахь, Ӏаламий паччахь волаш вола АллахӀагара аз ца дийхача, царгара мишта дехаргдар аз, аьлар, йоах, Суфьян Саврис, Дала къахетам болба цох. Цудухьа дийна иштта да цар гӀулакхаш а, цар шоай дин лорадар а. Суфьян ас-Саврис йоах цхьаькханахьа: إن فجار القراء اتخذوا سلما إلى الدنيا. Цхьа во дийша нах, во Ӏаламнах, дийша ба яхаш болаш бола нах, наха юкъе белгалбаьнна болаш болча наха цхьа лоаме баьб хьона цар, йоах, цхьа лагӀа лаьцад цар, йоах, укх дунен шоашта гарга багӀар духьа. Цар оал хьона, йоах, уж паччахьий болча чувахаш: «Ай, мишта дагӀац шо цига, сенна укх шо дийша нах ма дий шо, шуга тамаш товдийна, фуд оаш леладер?» аьнна аьлча, цар оал хьона, йоах: «ندخل على الأمراء نفرج عن مكروب ونكلم في محبوس». Ай, тхо уж болча чувах, дий хьона, да цхьа бала болаш цхьа бусалба нах ба, цар гӀулакха дагӀадар тхо, аьле, оал хьона цар, йоах. Е, дий хьона, цхьа лаьца воаллаш цхьа саг ва, бусалба саг, цун гӀулакха, дий хьона, из цо мукъа воаккхаргволаш, цунгара дехар де дагӀадар тхо, аьле, иштта оправдываться ду хьона, йоах, цох лагӀа даьд хьона цар, йоах, Суфьян Саврес, укх дунен шоашта кхача нах Ӏехабеш. Абу Хьазим яхаш хиннав салафех цхьа саг, воккха захӀид волаш, чӀоагӀа, дий хьона, цхьа Даьлах кхерар долаш саг хиннав Абу Хьазим. Цо йоах: «إن الناس لما كانوا على الصواب كانت الأمراء تحتاج إلى العلماء», йоах. Нах, дий хьона, укх бакъ дина тӀа болча хана, йоах, тхьовра, дий хьона, е боккхий имамаш дийна болча хана, нах, дий хьона, укх динга, дий хьона, тӀехьа чӀоагӀа болча хана, е дин чӀоагӀале чӀоагӀа йолча хана, Ӏаламнахага хьашт хулар, йоах, дийша нах. Би? Царга хьашт хулар, йоах, паччахьий. ХӀана аьлча дӀаваха ца тугаш, паччахь волча ваха саго ца тугаш. ТӀаккха: «وكانت العلماء تفر بدينها من الأمراء». Шоай дин лорадеш цу паччахьех Ӏудаш бар хьона, йоах, Ӏаламнах. «فلما رأى ذلك قوم من أذلة الناس», наха юкъе эггара ӀотаӀа болаш бола нах, эггара униженный болаш бола наха из курц бӀаргадайра, йоах, я мича дозал доху дийшача наьха дар. Иззал паччахьашта хьалхашка спрос йолаш, паччахьашта чӀоагӀа беза безаш, йоккха, дий хьона, моттиг йолаш, магӀа боахаш, эгӀа боахаш, геттара чӀоагӀа, дий хьона, ераш, дий хьона, ахарцара лерхӀам мича чӀоагӀа ба аьнна бӀаргадайра царна, йоах, цу наха. Наха юкъе чӀоагӀа ӀотаӀа, цхьа дӀабаьнна нах бар уж, йоах. Уж шоаш бӀарга ма денга, цар фу ду, йоах, цу наха: «تعلموا العلم وأتوا به إلى الأمراء». Ӏилма Ӏомадаьр цу наха, йоах, хӀа, е должносте вай хьалоацаргья аьнна бакъ ба, Ӏилма Ӏомадаь, паччахьий болча чубахар уж нах, йоах, тӀаккха. «فاستغنت بهم عن العلماء». Цу нахаца тӀаккха уже бакъ болаш бола Ӏаламнах бий, царех уже хала дезаш дола куцаш хьоахадича, имам Аджурис йоах: «علامة من أراد الله له خيرا», шийга цхьа дика де лайна волаш вола саг, йоах, лакха волча Дала. Цун белгало я хьона, йоах, «سلوك هذا الطريق». Е никъ, дий хьона, цо хьалацар. Фу никъ ба из аьнна аьлча, «كتاب الله وسنن رسول الله صلى الله عليه وسلم». Даьла китаб хьалоацаргда хьона цо, Элчан суннаташ хьалоацаргда хьона цо, صلى الله عليه وسلم. «وسنن أصحابه ومن تبعهم بإحسان». Даьла Элчан асхьабий суннаташ хьалоацаргда хьона цар, цар никъ хьалоацаргба цо яхилга да из. Цу наькъа тӀа хургва хьона, царна тӀехьаваьрзачарех хургва хьона из, йоах, дог цӀена царна тӀехьабаьрзачарех. «وما كان عليه أئمة المسلمين في كل بلد إلى آخر ما كان من العلماء». ХӀара мехкага, дий хьона, шахьарашка хинна болаш бола, тхьовра вай бийца болаш бола Ӏаламнах, Суфьян Саври хьоахаву имам Аджурис, имам АвзаӀи, имам ШафиӀи, Ахьмад ибн Хьанбал, имам Малик ибн Анас. Уж мо болаш бола имамаш, цар ларагӀа дӀагӀоргва хьона из, йоах. Цар ларагӀа дӀагӀоргва из яхар фу яхилга да аьнна аьлча, Ӏакъидат а цар дар санна хургда цун, Даьлах дог тешадар. Цар Ӏакъидат мухьа динга лергаш дӀакъовлаш хургвац из. Цар, дий хьона, хьанехк деш хаттарга Даьлаца дог тешадар иштта хила деза ма аьннге, удаш хургвац из царех. Къоабалдеш хургва, царех кхардаш хургвац, цар Ӏакъидата кхардаш хургвац яхар да из. ШоллагӀа, дий хьона, Ӏибадатага, Ӏамалга цар, дий хьона, даь долаш дола, Ӏодийхка долаш дола ахькамаш Къуръана, сунната тӀехьа барзаш. Уж мо болаш бола имам Суфьян Саври, имам АвзаӀи, Ӏабдуллахь ибн Мубарак, имам ШафиӀи, имам Ахьмад. Уж мо болаш бола имамаш, иштта цар наькъа тӀа хургва из. КхоалагӀа хӀанз вай дувцаш долаш дола е гӀулакхаш, Ӏаламнахага хила дезаш долаш дола гӀулакхаш. Дунен из тӀехьабаьнна ца хиларе, дуненга узбан из ца хиларе, рузкъанга тӀехьабаьнна ца хиларе, шоай Ӏилманца из Ӏилма ӀотаӀадеш, дий хьона, унижать деш из Ӏилма, дий хьона, шоай унижать беш, дий хьона, иштта ца хиларе, вот цу гӀулакхашка ераш мишта лорабеннаб, цунга хьежжа хургва из яхар да из. Цу тӀа, дий хьона, укх имамашта тӀехьаваьрза волаш вола саг из декъала хиннав, царга гӀулакхаш хьаийца волаш вола саг из декъала хиннав, лакха волча АллахӀа е дин, дий хьона, цу имамаша кхетадаьча беса кхетаде, е дин цар лорадеча беса лораде, укх дина тӀа латта, укх тӀа дӀачӀоагӀле, иман, тавфикъ лолда вайна. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.